Hello guys, silok anu video so appíngém kímríksudung. Silo palnam kangkolo mane lenna gídung. So ngolukké Majuli sé tu Raas aru palnam season é ibo, sukké season sé. Odokké ngolukké jihetu Majuli so palnam 5 din ko patida, odokké Raas 3 din ko, silo kolokké sim kolokké Raas jatra, odokké silo palnam 1 din mane odokké kato ngolu okai sariali putobo. Oka poisang kol tu lalen pai, poisa mamela tu gíguma émpila. So poisa ajo lalen popé émna dung. Ngokké husband dé line patil dung. Poisa lalen pé émna. Odokké guys, poisa lalen gékuna, ako gíyonna gídubo. Ngo, ngokké tani dé odokké ngokké yingné dé. Gíyonna gídubo na. So nolusin video dém skip mapé katel lulang. Odokké guys, Auniati hotro bo édíko mane tani bhir rakji odokké. Kindagai bopona palnam Auniati hotro bo patida émna. So odokké putobo ngolu gína gídubo. Alelo gíyana gídung, so gari dém bí okai léngkolo duga gongka bona. Tanié aipé aledung, mane sokké kadokké tani aledu bona. Kato guys. Tanié nai gari hisabe kamabo di. So ngolu rumké sokké gídung. Tale téba tanié kapé idusong kinma, katel duto. Léngkanpé nolumsin. Video dém skip mapé katelang. Hello guys, gari kírísím kato, sékséko, okoko gari dungnuidang sob gíngké mane soispé lagi aru. Gari boja offer siro. Siro last day, palnam. Tani aipé alidung. Bojar, bojar, bojar. Odokké guys, ako saki jolai pé émna olita, mane okokom lagi rakjika, so lapo dubo. So jihetu saki jolai mane okokom lagi rakji demo latobo, odokké kato sé okai views dém. Odokké kato guys, gate so putobo, saki jolai kapé gíya dubo. Tani édíko ali rakjika, arangale seat paisong pamasong kinmabo di. So nolum video dém mane léngkan lamai pé okai saki jolai nam dém. Video mobina kama, aru tani bhir sok kapé video moisong kinma. Tothapiu gíyonna gídubo, odokké kato ere sister bí, bulusin gídung, jihetu bulu Jorhat olokké palnam kémsukolo gídung, odokké bíkké mother. Bulukké dé, okai, abo désin gídung, odokké koka désin gída, odokké ngolum kato saki jolai popé. Odokké guys, kumsu pasuki kona gílenna ajoko gígosul kadung. Sé kuta sém kato, sé lai kuta sém. Mane paharia kuta ebona tulsi okai kuta tíko botta rakji kato. Séddíko bottane okai kuta ngolu kangkui mangai. Sé age rokké okai ebona. Édíko botta rakji kato. Odokké guys, ajoko gígosupopé émna ako gína okaina gígosul dubona video ajoko. Tongol dung odok majot do ngolukké nanai bí kapé il nuji kato. Ngo kinmangi ai bí okolokké lenlíka song. So bulusin gídungku. So baboi bí tu sé okai Majuli so duty porinangkona. Odokké édém kato ngokké ajon. Sayanika. Bulusin gídungai. Odokké tani aipé alidak. Nolu kadungi boboda tani kapé aipé alidakji. Jihetu palnam émímílo appíngé gídai, odokké kato guys, ako sé ajon sé kato silo ako bím ríksutungku bí mane ekeopé kana émna last din solo. Émna bím silo ako ríksutungku. Mane ajo dokké sijon ajoném ríksutungku palnam solo. Odokké bí mane kémsukapé gíyangkang, odok légapé ngo ajoko toyana dung. Mane bíkké ajoné gíma émna, kémsunam dém ajok toya língnang émna, odokké ngolu gílenyonna gídungkubo. Kémsuké kona bísin, kémsutobo odokké édé kato bí. Video totonam ako takom sudak bí. Odokké sé ngokké tani dé, odokké belek onéng ani dé. Ngok ajon dok logo dui do gídung biyane jihetu kémsutoma, odokké kato guys bojar. So ngolu supak kémsu pasuké kuna talé sokké gídungku, rumki bokké gísa tagai. Odokké bojar kato. Bojar, bojar, poisa ngo okom lagidak boni, poisa mamílo okolo nu gína dangi. So bulu tu poisa mamílo okom padak bon aru. Odokké édé ani dokké dress dém kato guys. So same to same. Anyar dé ekeopé gén gíta okolokké so. Odokké jalebi, jalebi. Poisangko bomla gíto jalebi. Odokké guys, kímsé pasuke konatu dora sumam kabomai, émpila okkom dopé émna méduji kato, puri. Puri koi dopé émna. Aipé aki kírísé konongém kabo dé. Puri dodung dé. Domane kapiyébon aru supak tu ako motopé gígolamai, bojar sojar ko tu ajoko kanggo pai. Kanggo tobona na, tothapiu tu gídago somna silok dino sébona émna na. Lékoda tu palnamé gíang kumabo, ako gíaiku, akon bosor ekdom gíaiku na, émpila na. Odokké ako guys, doge page kuna ako ngolu gídung kubo. Odokké guys, édé sé view sém kato, édíko moja dakji, odokké silok video dé sogokké mane sowo abo, odokké ngokké video dém kapop kaimílo, like binang, share binang, odokké subscribe mané kírí, subscribe bilo, anupé video kané kírí dé, mane ngokké channel ém subscribe mo binang, odokké guys, appíngém ludung, Majuli so Raas kangkapé gínang, silok video dé sowo abo.